Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan a Claire, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nabayagan nga agar-aram kanyak ni Nardo a kalugarak. Ngem gapo tanangato ti standard ko iti agbalin a boyfriend ko. Basted a kanayon kanyak ni Nardo. Nasingpet na anos ken nagaget ni Nardo. Ngem saan ko latta a maayat. Gapo ta ni Billy ti kayat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Claire. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Oops! Sorry, miss. Di mo mat ngamin kitkitaan ti pagpagnaam. Kitaaman, naiwarisan amin akarga day ti basket ko. Siya kung timang pidot kadagiti amangga. Sorry talaga. Agap apuraak namin. Wow. Nagkuhapon day to alalaki. Sino nga ta day to eh? Itala ang makitak dito lugar ni. Atoy, miss. Pasensya ka na. Sorry talaga. Sige, inakon. Nagnit ti pa nagkawkawas na. Nagbanglupay. Napanan ije paradaan. Sa dino nga ta ti papanan na. Anya nga ta tinagan ni Mr. Pogi. Apay nga ita kalakaang. Itay pa'y nga agur-uray day ti pangisukaan ta di tamangga nga inalam. Ay, itayak kumapay. Ngamamom, adda na kadungpar kanyak alalaki di ta kalsada. Dinungpar na ka? Ngam agkat katawa ka pailaan? Ay na siya, pinagsasawang day alalaki. Ay na, kasano nga apa, kat naggwapo. Ay na, nagnit ti pormana, kan nagbanglo. Aging gaita, maang angot ko pailaang di perfume na. Ay sus, makapailam. Ni Nardo asotor mo dayjay, nagdigos laeng. Agtal na ka man. Di mo man ipalpalagip kanyak dayi a tao, tamaperdi laang taldaw ko. Kakaiso na anak ragrag sa kakita. Tanadong parko dayi a Mr. Pogi. Alaki din, irwar mo dagi tamangga ta isukata. Manang, adda ka di ka barbaro a border da di ta kaaruba abanay? Kanayon mo't nga ti baro a border da dita. Paninayunan da manan di building da. Kasta gayam. No kasta, border da di ta di nasabat ko a lalaki anatayag kan na po daw. Ni Billy siguro dayjay. Billy? Amom? Kat no namin anon nga imay dito'y balay. Anya? Apay ajak nakikita. Kasano nga rod ang makitam. Kat mairanranamot ngamin nga da kay di trabahom no umay. Apay nga may dito'y balay. Ada ngamin iyaw awis na networking. Naawis na amin ng ako teachers ko di eskwelaan. Siyaklaan nga ti di na pa'y naawis. Iso pasaray umay dito'y. Networking? Agbalin ka no at triple J ininvest mo a kwartam. Iso mo ti bagbagana. Diyak amu ano pod no. Uso nga min itati kakasta. Uso nga rod. Jay may sa ako teacher ko, naala ng ti interest na iti ininvest na. No kasta, saan na peke? Ano mo ti mga ibagbaga saan apeke? Ngam agduado aklat ta. Saan abasta italag iti uray asino ti nagrigrigatan a kwarta. Sa bagay matkit di Ken, jak man la na damdamag no barupay da di abili. Uray no namin anon nga imay dito'y balay. Hello, friend. Hello. Ayan mon. Itay pa yung urayan ka dito paradaan Saan nakasumrak ita? Agtarang kaso Oh? Di mo kunaan ang pinagtrangkaso na kadya lalaki ang nakadungparkan ka di kalman. Ayun gayam, Bili gayam tinagan na. Kan agam amudakin ni manang ko. Kasta? Kat kasano? Saan ka? Sumra kita? Saan, friend? Maululaw ak ngamin. Sige nga, Rod. Siya kundi sumrag.
Agpaimbag ka. Bye. Bye, friend. Sino nga tamo tagtuk-tuk-tuk iti tengat aldaw. No kaano pa'y ama ul-ulaw ak. Mapan ko man lalo katanan tiritaw. Naimbagal daw mo, Claire. Sika. Naistorya ngamin ni manang mo masakit ka. Iso nga to'y, inyalaan ka iti prutas kan tinapay. Tapno daras ka nga agimbag. Inistoryanak ni manang ko kan. Nasabat ko ngamin itay mapanagisuro. Nadakamat na, ngadda ka dito'y balayo. Ay, kasta ka di. Pasensya kan. Agsakitak ngamin. Mala umunag ka, Billy. Nagyamanak. Agtugaw ka. Sorry gayam, idi namin sangal daw Nadungpar ka. Awan day jayan. Sa anak mo't anan ano. Saan ka na-disturbuhin? Amo ka kasapulam ti aginana. Huwag gayam. Mabalin ka ding halak ti cellphone number mo. Kaya't ko ngamin ti makigayam kan ka. Adda ka di pa'y gurigur mo, anak kao. Awan matkit din tatang. Agim imbaga kun. Awang gayam. Adda natang nga insang patkaw. Imbang lasi daam tapno pumigsa ka. Ni, nangalaan nyo nga itiday tatang. Inted ni Nardo. Nadamag na amasakit ka. Pati pa nagsakit ko. Kasapulan pa'y amadamag na. Siyempre, isakit na ka mata. Uray no namin na binastad mo. Yak kaya't asidaan day tanatang ngayon na. Amangan no addag ayuman na. Si kakit di mat. No adaman lalaki arumbang agayat kan ka. Awan sa balay, no di ni Nardo. Nasing patabaraw. Ay natatang, di yung dakdak kamatin tinagan na tad-ad nang agsakitak. Apay adi mo kayat ni Nardo. Gapo ka day, tanan mula ang aman nalaw na. Ay na anak ko, nalawat ti daga ni Nardo. Uray pa'y, jak nga rod kayat. Ay, sige. Ipan kung da ito ije kusina, talutuan to ni manang mau, inton sumangpat. Jak kayat ti agsida dita. Ha? Ay, kwa gayam anak ko. Ipan padamag ni Nardo, numabalin nakakano asarong karan dito'y balay. Iba kayong agsakitak. Mapi nga umaynak pa siyaran. Siya akong tagluto. Kumusta ang tirik nam, Claire? Medyo mayat-matan manang. Imay ka din ni Billy dito'y balay? Aping yung bagam ama sakitak. Nasabat ko ngamin, idinapanak nagisuro itay agsapa. May nakinikan iti prutas kan tinapay. Dinamag mo kuman no baro pa'y laang. Ni manang mat. Day takit din ti damdamagak. Madlaw kumat ngamin na kurso na adam. Jak to pa'y unay am-am mo. Apay, asino ngamin ti makamamo kan kwa na aya dito'y lugar tayo. Dayo laang ni Billy dito'y. Ada ti mangi bagbaga naggapo kano ije Bagyo. Adamot mangi bagbaga naggapo ije Manila. Jak mo no asino ti patsyek ditan. Bay am manang. Tano maimbaganak. Formal ang makiam-am mo akan kwa na. Ag-date kaming to. Kat kasano ngayon ni Nardo anabayagan nga agararam kan ka. Awan ton ati mangtad kan ka itinatengken manok asidaan tayo. Numapaay manan gapo ka ni Billy. Hay, awan bibiyang ko iti day dyan, Nardo. Kimotong kamat basit anak trangkaso. Basit lang. Bagay mo lata ti medyo chubby. Madino kumutong kaunay. Imbag nga oras mo, Claire. Nardo? Amok ngamin asimra ka iti trabaho. Iswa na panunot ko. Nga umay ko iproseso dagiti papeles ni tatang ko. Unay kat amalas ko itangal dawan. Friend, si kaman laangan ti mga sikasukan ko na. Napay ko masyak. Sika Kasapulan ti interview. Kat interview Tapno maiproseso nan di pension ni tatang na. Ay, sika talaga. Alakit din. Sikamat. Kalugaram day ta. Iso nga si kaswam.
Adda ka di pa'y damagam kanya, Claire. Awanan, nasungbatam aminan. Mabalin mon kagawin. Claire. Kasanong nga dyan nabayag nga yababkas ko kan ka? Ay nanardo, imbagak meten kan ka, idi pay laeng. Nga awan apulos tiriknak para kan ka. Mang namnama Claire. Nga agbaliw day tarik nam kanyak. Saanan? Kan mabalin ka di asardengan nakon? Sa anak nga agsardang, Claire. Aging gaasaan ka anak asawa. Saan ka asardangan? Arman kalata. Addan kayan ayat ko. Adan. Asino ngay deta kayan ayat mo? Ni Billy. Am-amom? Saan kong amam mo? Tangay na isubmit mo matan dagiti kasapulan a papeles para iti ilaklakad mo a pensyon ni tatang mo. Awanan ti kasapulakkan ka. Claire. Agawid kan nardo. Kuntaken da kanto ti office mi, no addan tupay kasapulan dakan ka. Mabalin mo't lata si katimang kontak kanyak. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Agawid ka kit din. Ado pa'y ti kliyente mi, anas kan nga si kaswa. Uray ka di rabi, ikat agtrab-trabaho ka lata, Billy. Saan, ma'am? Imayak dito balayo. Takayat ko apasyarin ni Claire. Awan pa'y mat. Nag-overtime sa mananday di akabsat ko. Sapay rabiin. Saan nabalin, ma'am? Urayak latan. Sige, urayam nga rudan. Siya, mapanak mo't agluto. Ahwan gaya, ma'am. Nakapag-desisyon ka ka din, itiaw-awis ko ken ka nga investment? Saan pa'y mat ngamin ang nagawid nila kay ko? Ada ngamin ijay Davao. Iso ajak pa'y nadamag. Saan nabali, ma'am? Barang umanugot nila kay mo, nga ag-invest iti kumpanyami. Ibagak to day takan kwa na, inton agawid. Ne, ada kamot gaya man, Claire. Ada bisitam. Billy? Wen, Claire, umayak ko maagaram no mabalin. Agaram? Ala, panawan kayo di tanta mapanak pa'y agluto. Billy, dito ikan amang rabii. Ilakam kan. Imbagam ko mamarabian ka. Tapno sinukon kay di opisina yo. Nagcaring ka matan, Billy? Talaga kasta, Claire. Iso ako nada, aswerte ti babae nga ayatek. Baro ka di pa'y? Certified single, Claire. Apay, agrupropa ka di nga dan asawa na. Saan matkit di? Baro ka pa'y matkit di ti panag ko na? Di mo ka di nakita ti status ko iti Facebook ko? Kunanay jay, searching. Kasta ka di? Saan tamat ngamin nga ag-friends iti Facebook? Giso adyak mo. Ita, amomon ti status ko. Searching for the right one. Sika, kasta ka kadimat. Wan? No kasta, nagsaraktan. Sika talaga, Billy. Naglaing kang agangaw. Sana nga agang angaw. Pudnumat anapig sa ti karismam. Umunapay lang nga pan nakakita ken ka. Na love at first sight akon ken ka. Agyaman ak ta pinakandak dito'y balayo, Claire. Anya ngay, nagustuhan mo't laang tiluto ni manang ko. Nalaing gaya mga gluto ni manang mo. Katuwa na, kano day tati suro-suro na ikipagadalan. Kasta gayam. Wen gayam, Claire. Mabalin ka di at tulungan na ka mang kumbinser kini manang mo. Tapno ag-invest iti kumpanyami. Nakasaritam samot tan may papan iti dayt na. Wen, kasapulak lata ti convincing power mo. Tapno maawis ko. O sige, bayam ta kasaritak to. Yes! Agyaman na ka, Claire. Nagawid akon. Rabi iuna yan. Sige, bye. Bye, Claire. Claire, Oh, apay. I love you. Nagsarita kamin ka ni manong mo itay. Isulat tamat ti kunana. Sa anak ka no asumsumrag iti kakastaan networking. Pa-scam ka no dagita. Uray ka dikin ni Billy, manang. Amok anasingpat ni Billy. Ngam agdwa-dwa ak iti dayta akumpanyada. Iso nga uray siya,
Jakmat kaya ti sumrek iti dayta a networking. Manang, anya ti aramidak. Panagrik ket agar aram ni Billy. Kunakon ket, kursonada na kamat. Nga ta, Di tingi-tingam anay bagtirik nam para kan kuana. No ay ayatamot, di awan problema. friend, kita day ti Facebook ni Billy, oh. Taapay. Awan mat ti gagayim na. Kan awan mat pictures na. Ayun, apay ngay. Mapagdwa-dwaan, saan ka di? Wan nga rod, apay ngay akasta. Kinapudno na. Maditag parparik na kanyak, friend. Claire, ay, may baglaangan, tagdakan. Nasapa ka nagawid ita manang, iso asya kong tagluto. Oh, apay anarabian ka? Ada problema, katnaskan ama amuam day ti abanag. Anya day ta? Ado kadag iti co-teachers ko ti agrek-reklamo iti kwarta nga ininvest da iti networking ni Billy. Ni Billy, awanen. Anya? Kinadwaak ida na pa nag-report iti pulis. Iso anarabianak. Sige, takuntakan ta di cellphone number na. Sige, Mang Herod. Padasa mo na kontakan. Ay sus, saan mat ama kontak manang? Ha? Ay na, imbaglakit din ta sa anak anag talakan kwa na idi. Naimbaglaangan Iskamar matkayam day jay ataw. Ay agasam. Adaw akalugaran tayo tinabiktima na. Wan nga rod tatang. Ay, nagaram kadikan ka. Ha? Ay, saan tatang? Ay, kunak ano nagaram kan ka. Ay, imbaglakit din. Tasaan ang nabiktima ni manang mo? Wan nga rod tatang. Imbag ta saan na sales token kat nailisi iti paggat. Manipod idin, imbabakon ti standard ko kadagiti agar aram kanyak, Mr. Lonely. Sana balin asan agwapo, ken saan anaporma, basta saan adakes ti aramid na. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Claire. Claire pagayam ko, ado dagiti agpampamarang anasayaat, ngem madigayam ti aramid da. Kat agserbi nga adal daytoy apakasaritaan, kadagiti daduma pa'y ababalasang akasken ka. Saan kuma ngagpabiktima, kadagiti manglimlimo. Ado ti wagas da, tapno maala da ti talag, ti maysa a tao. Iso nga agsirip kayo. Bueno papagayam, ingkay nangaganti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Claire. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti matireksyon, Virgie Bagley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo ang